Bwega muridhiri wa Meru Tv rukiriro ngirutho ngirwa twina mbere kwa tukirikanaga agakiri mutambo wa Meru TV rukiri na nkatho ciakwa kirigo no ntuko kwina mbere kwigua utarite Meru TV raithiritwe kina mbere kwa gitamba na gwitigirira kunde kathe tunika mu Meru na kinya mpingiro ni ciayo na nkiriagira ati weekend nwithiritwe wina muthire na mbere umwega kagitani kara tuthiite na mbere kwigua tukiendereaga muno akaunti-ini yetu ya Meru mantu mathiite na mbere kwigua makiwata mwanki kwirigira ati no tuthiite na mbere kwa twina ukirikana oboreri kengo tuonana ku muthenya wa ru mantu makai na mbere kwa maikaragata na harakiri nyombani ya Senate kagita kara mantu makaunti ino makwirigirwo kwina mbere kwigua makigitukaua mantu mama igi Senate makiwa maitindano kinye imunthi rakini ruirio gugebungwa bukaina mbere kwigua bukimenyekaga akanire tukaina mbere kwa tukimenyekaga mwerekera wa county ino county ino yetu ya Meru na no antu bethire tubakirombo gutigira tubena boreri ne turonire atongore badini muthenya bagoro bakina mbere kwa bakirutha maromba makurombera county ino yetu ya Meru tukirigira atima mantu monthe makaina mbere kwigua mari sawa ni ntugo ya Jumathatu sawa tuwaina mbere kwa ngikwiraga inu gwetigire ndeni ngatheti ino na ni ukawethera bambitoga ni Famines wa Kimathi na ndina ngatheti ya The People Daily aganjirani ciakwa ngatheti ira nkuona yina ngono kithumba mana ndiona 11 ibethiritwo bagikuira na ara barabara ni kana mutino ni wa barabara na ara na kuru karatati-ini gatunana irurugono rwa tukaina mbere kwigua tukithagira na karatati-ini gatuna rugono rwa runenkeretwo kiongo kinene ndeni ngatheti yo ni mantu makona maguri mabeterori marama kwirigirwa kuringa chiringi 300 liter petrol prices set to hit 300 per liter na ara kuningana na waziri Chichil thiritwe kina mbere kwigua kiuga ati Israel na Palestine kana ndwarairi na arante Israel na Palestine no thina mbere kwigua ikithema wongere kubwa ngarama ya maguta by next week kaina mbere kwigua iki ongerekaga lakini CBK differs saying international cost of oil has declined due to warning impact of Middle East conflict kagitani kana nakyo nabo CBK Central Bank of Kenya gwetige bethiritwe bakina mbere kwigua abakiregana na ndeto ino bakiuga imethiritwe kana ngarama cia maguri mabeterori ni thiritwe kina mbere kwikinda magana kwa gutina kwerewa kana gutina logic no ere kugutwika ati maguri mama makaina mbere kwigua magitagia State ally fears over cheating in KCSE exams ni mantu mara makone na irobia thiritwe kina mbere kwa bikithuthikaga aga ndigoroni yetu ya Kenya karatati ngatwirinde ningatheti ino na nkuona kuria nethiritwe kina mbere kwigua kirega mantu mara methiritwe makiringithanwe kana mantu mara methiritwe makina mbere kwigua makiringithanagwo ma ati kwina ndoa gati gake na munini wa raisi ni rugono rwa nkuona rwikiritwe na njira indaya akaratati-ini gaka gatwiri muraithirie wa Meru TV Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria muthenya wegoro na thie na mbere kwa kirega na ndeto ati ikwithiritwe kwina ngwataniro itari mbega gatagati gake na munini wa raisi Rigathi Gachagua lakini nethiritwe kina mbere kwigua against the second in command was not the Mount Kenya political kingpin nethiritwe kina mbere kwigua kinyiri na kuga ati munini wa raisi twe kingpin wa Mount Kenya. In recent times, the two leaders have been drawn in war of words over who is the kingpin of the Mount Kenya region, with the Kuria Dhine appearing to disapprove Gachagua's political supremacy in the vote-rich Central Kenya region. In a turn of event, Kuria supported Gachagua's remarks in a Kiambu church on Sunday, where he said the region has no kingpin. The CS said that those in elective positions are the representative kingpins of the region and that they represent, adding that the region is yet to pronounce itself on who its overall leader is afar the exit of a retired President
Uhuru Kenyatta arethiretwo kinambere kwa kuga Mount Kenya tiethiretwo yena Kingpin na kwogu ikainambere kwigwa kiraithagiria kana gitangagiria mantu mama o Kingpin baadaye no to Kingpin wayo arethiretwo rero ni rais retired Uhuru Kenyatta na kwogu agite akiuga kagitania ka gutiithiritwe kuri na Kingpin karatatini gatuna no mantu makonene na maguri maguta maramethirito makinambere kwa makirigagirwa gwitia kuri kana Kenya should brace themselves for Tower Times following the announcement by Energy Cabinet Secretary Davis Chichil that the cost of petrol is likely to hit 300 per litre mark as soon as next week. Kenya nirigirito kuinambere kwigwa kirothata Kenya nirigirito kuinambere kwigwa kithikana na igitari omunkuruki kagitani kara maguri maguta merigirito kuinambere kwigwa magitagia na regurikana kombika maguri mamende kana ritano cha maguta ritemo ya maguta gethro etitie na ukinya mugana wa chiringi magana mathatu tubura bukwonekana bukainambere kwigwa kiringiragia abantu anene mugongo uyu wetu wa Kenya arikiaria mbere ya National Dialogue Committee NADOC Chichil na kinambere kwa kierezera ndoire chithiritu na arandiru ya Israeli na Palestine chithiritu kinambere kwigwa ikithema mantu mama methero magikareka o kana makitio go uguribo wa maguta bwethera bugitio go na arende in Kenya fuel prices at all time high agitanikara maguri mama maguta methero makionekana kuthinambere kwa magitagia wetia untubura bwethero bukithema Kenya baingi bainambere kwigwa bagitiwa bate na wirigiro kumania na untubobo arabethiritwe bakiwetana kuga no ntubwa kurikithia methori sana akuona mantu mama kithinambere kwigwa maikarikaga kagita na kagita mbitigire mbethiro nkiuma garukaga nini murithire wa Meru TV ni mbethiro ngichokagira twendelee na mantu mangatheti na amwe nogu nkethwo ndina mugeni kwina umwe wa tongoria kana umwe wa akari ba county no yetu ya Meru rethiritwe akinambere kwigwa akirumagirwo imurigo wa kuthomithia ana ba mwana wake na mubango kana na arambe fulani athiritwe kinambere kwa kibanganagia kwogu maybe ngachokera no inambere kwa gitutaragiria mathina marethiritwe kinambere kwa ikurukagira na muno nkuruki mantu makonene na arambe no akubanga na mwana uyu na mantu mangi kathumba mara ndina gumoka inambere kwigwa ukibatara kwigwa ukimenyaga muraithiria wa Meru TV guko ni kwa Meru TV ni niona ni bambita ni Faminas wa Kimathi kambithiro nkiuma garuka atua nini alafu ndachokera tukainambere kwa tukiendelea. Good morning. The BT Sacco ndio sako ya kwetu ongerete mwandu jaki mbesha na turaje ukinyira kiroto gyaku netojenaga utungata bwa mithemba ije normal savings jaza savings account the BT Total savings account school fees account the BT fixed deposit minor savings account, business account, women savings, institutional savings, microcredit savings account na Kenya salary account. Nombe nyo tuliongera kiredo angisieto irere maua, mekindori, mudhara, mishimekoro, kianjai, adhi na kinyarare. Kana uturingire thimu kurukira namba ije 0701911765 kana utume email kere info@thebitsacco.co.ke. The BT Sacco, our Sacco, our growth. Ndene ya muturire ikwethagira kuri na nkathi mwanya ya wanene gukura na nginya gwaka muci biretaga ndwanja Bwambere man ni communication breakdown. Bamwe baugaga
kaba gukethania bangi bakauga kaba kuringana itheru na tutugaga gatukugambania iranto ba confusana wendo ibyo binge usingana tula ara withagira ugicoga kinda nkoro yaku na njire kurijanira na kunyunyanira amwe mwenka mukamenya na buru kwera ngororia gutio mtogora mtu adoirete nikyo muchungu gaga before I met my wife and kissed many frogs gwatarira na undi ndene ya mubango juangambanio ntuko chombe che Jumatano kwambiria thaa 1:30 mwenka thaa 2 wathokirira amu mwathokirira ne urekiawe akwitha kundu kaangaratania muntu imbeane ukutuga atumba okurekera ngotera nigeke ngwe ndobo wako kaurana engwa rikana utegwikia ngare road test utiambite kumigura gikundi gia St. Agnes Welfare ni bakugwata ogeni twana twatuwe ijini bakagimarwo kuma wanene mwanka untogima anabaha bagataro kimotorere na kinyagi Kristo kwamberi antariki nyanya cia mweri jwa 11 mwaka jio ni mutaratara juria jugete na mbere kwa gita kabiume bieri chukuru ya St. Agnes Marega Mikindori mwana aribatara kujena karai sabuni tissue muringeti bedsheet karamu na yuku spirit towel slippers kinyanza na pia ijirichi gloves uchiari ukarira mwana wa kungiri 6 wake na bakajuko kuma Mikindori mwanka chukuru ya St. Agnes Marega kumenya manto nkoroki turingire thimogo kurukira namba iji 0725 977 114 kana 0791 575 600 kana 0705 518 rete mwana waku ni wagakuru na njira cheke nandi Tigania Technical and Vocational College ni tongerete kiri mwaritani jamote ya mwanya nitoritanaga courses chia ICT, Business and Finance, Building and Civil Engineering, Agriculture, Hospitality and Cosmetology, Electrical and Electronics Engineering, Mechanical Engineering na ingi kathomba kumenya manto nkoroki toringire thimo kurukira 0745 911 518 email ni tiganiaisttv@gmail.com na website ni tiganiaisttechnical.ac.ke. Tigania East Technical and Vocational College, technical skills and innovation for self-reliance and sustainability. Ibwega kaire muraithire wa Meru TV gatwina mbere kuigwa twicho kagira na rukirirwe muthi wataburan kurekete na ukwira uka nyumani twina mugeni wetu wagarukirwe muthi karibu sana mzee karibu sana tukaina mbere kwa tukiwa tunagia na kwandarika iganona ira tukaina mbere kwa tukiaragiri na tukaethera tukiaragiri manto tu mwanya
marame tumabima kina mbele kwa makimburu magera wengo bima maishani makena mantu tuma kawaida. Karibu sana mzee. Kile muridere wa Meru TV labda mwire ritore akukumbaka kwena ntu bataukumenya kengo tukewa tukiendelea. Muga mutegeri wa Meru TV. Marito jakwa mbitawa Thomas Ntolimberia Baichu. Kuma rutera rwa Murathankari Kibasia. Ngugie kwa ithairwa iri rutere rwa electronic engineering na kinya indiritie business management na kinya indiritie course ya training of trainers na nteto we ithomo byakwa bya mithemba ya inya philosophy kidogo. Okay. Yeah. Wow, thank you. Mtu mbako kenda kuulia kana kiuragia Thomas no wewengwa. Tiga tuge Thomas wewengwa asiarirwe mwaka jwa 1954 igitariri na ndiri agukinya mwaka jwa 69 years athomera Murathankari primary school. Okay. Asoka eta Suka high school. Asoka eta Nairobi training iji ciitaga ciritharwo ikiritana electronics igitariu eta radio and TV. Asoka eta Kenya Polytechnic na asoka ya seminars nyingi cia mithemba ya gukiria uturo. Yes. Wow, that's nice. Ibwega sana katu inambere kwa iwa labda tukere kwina ndero twithire tukiraithagire na mitando ndikumena tuge the father to the first gentleman. Yes, Okay. the first gentleman. Yeah, okay. And Okay. I'm proud of that. Okay, good. So kwina ndero twithire tukiana na mitandao ni mantu makonene na yo gladota. Mantu methire tumakinambere kwa magikagirwa mantu masiasa sana kidogo lakini ndikumenya ndatino chongwa chithire twikarakara ngangi hata bwana Thomas. Well, let's say my daughter is a hard-working daughter. Okay. I can also say that she is courageous. But then, there are challenges in the world. Yeah. In Meru, there are challenges. In Kenya, there are challenges. What I can say is that one, she is fearless, and I'm proud of that. All I can advise her is that though fearless you are, try to take caution when tackling some problem. Okay. I can give an example. If I want to face a bull, I won't face it in front. Yeah. If I want to face a horse, I won't face it on the rear. And when I face a fool, I have to take care that a fool cannot be faced on both sides, or on all sides. I'm not saying someone is a fool, but and I am not demeaning anybody, but it's just some philosophical thought. So in that manner, I also tend to forget about those things sometimes. Let's say I'm facing firmness hand-on in a certain matter, then I forget that firmness is a bull. I face him in front. Well, I might be engaged. Okay, I face firmness. I forget that firmness is a horse. I can get a very severe kick. So those kind of things are the one that I can advise. Hata we mutegeri wa Vaita TV. Meru TV. Yeah, Meru TV. Sorry. It's okay. Yeah. Wali na njuno. Ndikumenya kana maybe kwina rugatumba kwelewa bwega no ndundegwe njuno ntheri yao. Yeah, njuno emu katuge atiri nontu inja nkwariria thina taumire gikawira wengwa. Okay. Thina yaumire kiri mantu jala jeta na mbere. Nontu tia tuge mbere kamu congratulate nontu njira yetu na mithithetie. Okay. Na mithithetie bwega muno. Na nya tujira tura tonya ndeu atuthithetie bwega muno. Congratulations for that. Then jangeja kwarua na unteto rutere ruji tuturiri indi tutirambiria kunywa nayo yeu ndomba kuga
kinya ningwa nge akanyomba kwe nyomba mbakite na thai intithiritie so eu into gya kwithura I planning na nya uketa kuriunga pamna siguntu mwanya ukethira ati kwi muntu wakite nyomba na atigira foundation challenges cia muthemba fulani na ndi gwatuika na kari au na akathirikiria kuria wakite nyomba ye kinya rintone atigira au na akathirikiria so na ndi back to njuno ira nkwaraia njuno ira nkwaraia in ya resteki na imbugire about courageousness na semanitie na ikongira byongwa ikongira byantu na byethirwa bitikwenda yethirwa agita na mbere na inya na ndi na ryo tuge 20 na ryo mteto icio nthi utega munya ti mtu kidogo ndomba umuringithania na gindu gigwitwa bull kana kinya horse kiraitu vile ti mtu kidogo milekari ntulete mtu kidogo so tumantu tatu gindi nyethera tugire tuomba tugatega siasa tuomba gutega siasa nini ugatega ukona na ndikethira nontu thina ria ewe yambiririe ni kuringana na akwa na kuringana na jara mbonete jagita na mbere kwina ntuku president yejite ndera bwa nara bwa mawa nara rare yeah, that was rare wero na ndi ntuku na inya nyuma ya mbere inyeta rare unda na ndi kawirerwa na tonye ndene unda au niombo na nyo thina ciao ciecirire nontu antu bara baunda bataka bona uno ntweja na unda na niu ari handi working nteto ciomba kugita ura kuthuka indi na ndu ukeja gutega indi ngacuri ithine rikumba kwithura thithitie nene we na njira inene nontu igita ria nani igita ria ni igita ririku riria igita ria munya igita riu ndaitaba ngugine kwa Baita TV ingwitikie ndari o mbere kugita bura ku rekondi mpuru njira ene ndirarikana o waja uju bwagaitia nyomwana ndi Baita TV mburu nwe na raia manto ja ng'ombe munyagurite ndaria mpuru kiroria ukorirwa na ndi ida riu na ndi munya tonereje ka mpuru omba kuithirwa ari all that is strong but nageretie ku face mpuru hand on mpuru na muritire haya kiraitu atonya kiraitu nwe na ndi agutonya na ndi kiraitu atari muntu muthuku gikawira kiraitu nendete kawira lakini antu bara bari kiraitu aja ndene batendete kawira na ndi kawira atonya gikiraitu by then yeta one jubilee au na ndi thina ciawe cia gitate cia namba niria twamwirire na ndethera gukarika ure gokareka ndeu na ndeu ite wali independent we na ndeta ali independent ethirwa na ndeta ati facing bull ndene ya ngosi kana etakiri nyuma ya nini ye muringa ene we na ndene uciaca ciithirwe cikari uu na kethira inyethira nkuthithia jau nacio ni jara jeta ndene ya nthiguru jara ja gwita ndene Meru no ja gwita ndene Kenya all over na ndina kintu kira muntu abwirite kumenyera muno rero inyori utongeriene kuri na antu babethora baikigwe bakuthiurukirite antu bau na ndibo bethora bai very dangerous antu abaria the truth baka kuiraga na njira cia urongo kenda ubanenkeraga antu ndikumyethera nukumbere na au mutegeri wa TV Meru TV utegere bwega muno undekere no nturikira gituma antu nditanguge aya nande gintu antu baba thiurukirite ukona nande bageta rimwe bakunenkere mantu jorongo mantu jau jorongo ko bwirite gucunka ukona kethira ijama kana kethira tiu na mbere wati ukamba kuja tegera bwega
ukona aja ima kana aringania atiomba kugo manto jajau wana nene mpumba kugo. Okay, bwega ndenda kidogo maybe no twinambira kwa tukeragiria maybe thina ya kacucu gaku twithere tukionaga kirom kwina video kuthi viral na mitandaoni akiugaga na cukuru na tiena beach labda ya kuthirikiria mathomo make ndetwini karakarange angeta maybe mtu nathirwa kiluganagia nomba kwe wichi acha katumiritwe kana kagutumirwa labda imurengo mona kwe wagitane shirietwa ria tongole bana kana ndetwini githiritwe karakarange angeta tuge kwina gintu gitawa retro feelings retro feelings ile cithora cirio igita na igita kwina gintu gitawa misunderstanding na kwagĩa na misunderstanding kwina njĩra nyingĩ cia kũgeria kũthiria misunderstanding iu. My first gentleman yarĩ mwana na aregete cukuru. Njĩra ĩrĩa ndajũkĩrie ũrĩa ũndĩ na ũrĩa mpumbi ndamwĩrĩre ko ũtikwenda gũthoma cukuru okay sasa wakarau na ndi wakora wagwata kibande kwambĩrĩria biashara that's what I told him. Akara kiumia nja ona jate kubwa ejambira ndadi mimi nataka kurudi shule ndamwĩra hakuna shinda unakwenda gucoka cukuru twite ngwikie twete gucoka cukuru eta na mbere na mathomo jawe na we watwika ikwari na challenges nyana ara cukuru ari ndona cukuru iria ari na ne muthukaia ndamugarurira ndamwikia cukuru ingi na gwita cukuru iu ingi na thithirie wonderful we arainya captain yo cukuru anyway now back to his point kajuju gakwa guku kwari kuima igakwenda uteithio no ntoi kwagire misunderstanding between kajuju na ethe. Okay. Na ndiko who is the first gentleman? Yeah, who is the first gentleman? That's it. Na ethe na tia tugwe kinya uju na ndiba ina whatever when and then kumiadira kwagĩa na what your family are the first gentleman for now? Yombe nandi ara kuri kwina mbogo igiri ikurwa kana nyomo igiri ikurwa. Okay. Na nyomo igiri ikirujaga kira kiumiaga imbio inyaki kana kada nandi ndijuki inyaki. Okay. Ne kumia nontu kwina mbogo igiri kugitata ikurwa aja na rĩrĩa ikurwa aja nandi kinya first gentleman inya wena kwa squeeze hau ukorirwa. Okay. Ndikumenyera no kugitagura nko were ko wata nontu nkageria gugutunya karamu kau gaku no resist na ndarikia gugutunya ukarega gwitikiria ngutunyire na ukakara na ndi uki now something like that ni happen na teka ya happen ite kwa kwake you happen all over the world na ndi ndetwe una ndi gwatwika na ndi wagitabura na nontu inya ni nkajukirie kinya ni na ndi ngambiria kurwa na ndi inya karamu kaunti ga karusi kaire na ukagitabura things like that. Now au na ndi nkethirwa ndi impinyikanĩrĩtwe inya ni gatigati itukwerano nontu twinya ni impinyikanĩrĩtwe gatigati ndezi kwina ndoa ndezi ingi kwina ndoa na ndi inya nkinyikanĩrwa aja kajuju gakwinyikanĩrwa au na ndi ndona na ndi well uria nkathithia ankathithia ira itawa bitter truth. Okay. Truth ni irairo ekari ina mantu at least ithathatu urege kwaria truth urega kwaria truth gukethura kwina antu baba ingi muno bakagitabura baka mislead na urege kwaria truth kuri antu baba ingi muno baka undecided and don't know deceit kethira ikwairwa kana gintu kingi na kana deceived gintu kiu so nayo manana deceit kuri na antu baba ingi muno baka destroyed ino ntukurega kwaria the truth waria the truth na leo kuri muntu ka offended kuri antu baka offended na ndi gintu takiu kwa una ndi it will be upon you
to speak the truth ofendi bamwe arafu nandi bara bangi bakwije kute kwa president batiga kwa president kintu takiu. It's true. So tukaenda kuria bwana Thomas ri maybe mwana uyu nowe kuma kitambo ethiritwo kimuriagira fi. Well, in the beginning, naliagirwa fi first gentleman kuma primary kwa primary yonde nandi thina yejire gukinya high school nandi gukinya high school watwika nandi kugire na thina nti kumya thina aria kethiro eri no twindari ndi kuma ndi kuma ndeo ndera ndeo ndaitaira ngugi now nandi riria gwatwikire gukarau na kana ga gukuruka na igakwenda kuthia bagurukanirie na my son uria munini burunja nandi gwatwika I will have to take the responsibility ndakathithia shopping lucky enough kwina neighbor uria au we kanisa-ini ira twita ya Catholic let's say Alice Kathonkumi Alice Kathonkumi kwina muntu wita wa Professor Kaimenyi Professor Kaimenyi no tathoma no murathankari nda imbere yakwa by that time ari minister wa education nandi connection nandi ya thithwau between Kathonkumi Alice and myself. Ni Kathonkumi na mwekuru we. Na nyaka ari kongwa na kono karungamiri kanisa ni Alice umwe mami wo kanisa. Na ndi kumau na ndi twakathomia. Kaewa scholarship. Keta nambena na mathomo yako. Mwanka ukari. Later on I come to understand gitaraga ukuruka gakuthiria secondary makarina bakathithiria Arambi kenda geta college yeah, that's it. So kethiritwo gaisave maybe na Arambi nu kethiritwo karuthiritwo. That is true. Na ringi gwe teto jeu nina kagithunduania na kagitagura kwa mantu thaino kama maybe momba kwa maete kidogo mantu jo maumi kidogo nonto kwina nyamwera teu well thank you nonto bo kwina ndugu turonie wina chore baku na aramuji na ntikumenya imbio yo mi rapture sijui bamo bate murangirwa maiga the activist Salesi Thuranira tuona umira kinya wathi na mbere kwa kiaragia gitaragiria maybe no we gitwereza imbio yo ngwa ya umire na what really happened. Well you yari na manto jaire ndetite Salesi no ntoba manto jaire ni activist utekona ndina accident na ndinde accident ije kwa ya erinya yo mysterious somehow nonto nyande gwita guforo kwa nyomwera kwa traffic igwatwikire ite kuthingatika na gwatwika nandi mantu yakarire uno ngari yeu ite kugitata ite kuonekana ite kumenyeka obuisi ngari ni eri now station na gitabura lakini teka ndari na bata na jau ndenda komya kethira ngari na insurance na ndimfuatilia na ndi kuona yukarau ndauga hiyo inaitwa potelea pote nonto ntikwendete gwitambita kuthitanga mwene ngari nonto riu ankamatite kari mucore you see na ndi ndateka ndona nayo polisi niyo ni kwenda kundingithania ina mucore uria ngoria nandi bari mburia mucore imbite nka mucoe kana mbere mucore nu imbina ndateka ndona kwina gicungumti kiri au nonto utwinagwo nandi kawe mucore okwa nandi mucore okwa ukeja kugia na kathina tumba guguta aya nandi ndetite Salesi nonto bwa kwaririe manto jau number 2 kenda twaririe nyamanto ja kuria acore bangi ndetite nya oauwe ikenda twaririe manto ja kajuju nako indi nandi manto ja kugitabura kuja ja Arambi nandi ntetwe ndathithiti Arambi ntikumenya ati tonyererwe
ni antu banturo au Okay. yatonyerwa igutonyerwa tukiaragia nteto eu twaigua gituma kiambiria kuringwa barabarene Okay. na ndi nukumiarira gituma kiambiria kuringwa barabarene rake inabu ndari ndi gwita statement nontu inda Ikware kinyana press. ya indaberite bantererie nontu kuja press ya teka kwira isiwe nukumenya indaberite bantererie kuona press ni bandeterete press baire. Okay. Imwe ri Meru TV je tukwaria no live na Weru TV bau ibejite na indaberire nontu beja ntikwenda twariria gintu gigwitwa siasa specifically gira tubirite kwariria imanto ja thina jekwa na kajuju yakwa who happens to be my nyanya Your granddaughter. granddaughter ni othe nini alafu na ithirwa nandi nwe mwari ombere Okay. nandi ri mwari ombere inyanya okwa Okay. tukwera no nandi gukarou mbere nya tukwariria mantu ja nyanya mbere tutira tonya mantu ne ja kwa nani watwika nandi kwigacagacere omiau nandi gacagaceu ndarigwa ni ai bauga kabete bakone wita kuona watwika nandi batucoka kairi kekengita yanga nubwirite bwije gacagaceu eri nubwirite bwije yanga nini keke ndaboria uni ntimukibacia kantu ntibwirite gwita ageni beja kundaitha gwena ndi kuringana na ura gwakaria una ndi watwika ikelele na nini na muno antu ura botumirika muno andomba kubwira bwe antu ba bonda tafadhali geria ibutige gutumirwa buthuku na kinya bamwe banjo au batumairwa buthuku bamwe bamucijo akwa banja ni batumairwa buthuku kogu no amenyire baraba barigiko babonde barigiko zini kuno abamenyaga kana nantu bomete kuraya kwi bamwe baumite kuraya ntabamenyere okay na ndi baumite kuraya ntabamenyere na gwatwika bate kwenda inya kunthikira buru na iba kumenya iba banja iba kumenya yatuge bakuraya batamenya na ndi nukumenya rira ngita na ndi ndira saresho na gwati inya umigwate okay nukumenya ndi nani I never ntumba kundispiake my friend mutejaniria na ini kubetite no kumenya ndagwatire saresio njara gakiripu kau ukeja ukona nya ndamugwatire njara ndabera nandi bwakara kumura mburanirie ni nawe nandi nontu inya ibategere inya batwita virenji rinda umwe nario na ibagereria kurega ageria ubakania bare maburu lakini nandi fortunately enough itombere kumiki sibweja okay na kinya polisi ni ejire okay lakini polisi ikija mantu yale ya kugutata ya kuthira sibuna ya kugitabura ya kuthiria mantu nandi au ni ugwakariu na ewi gitendo gitibugi tulinda ndomba bwira itendo bimwe bya kuthizwa bitikwizura bikithongoma muno nontu ukiuga gwa gusolve problem you are handing more problem ndikumenya no ngwata au kwa handi more program more problem so we have did that akeja kwizurwa ari muntu woruterene rwa ngavana hapo alifanya makosa na nikamudhukairia utekamudhithairia kamudhukairia maybe kumba kwe motive nene kana gitumi kinene labda ya kutharikira ageni baku kumba kwe kimenya kweli what maybe could be the cause of kutharikira ageni baku nande tigo ukaigua ka clip kara uraka gitabura kaugaga na uria bau baraia menya baugaga the problem is this kirilindas kaba jukayate aja kedera irindo waja akajuke nande munetu jwawe okay aya kedera indelea baraia bakiuga au inyumwera ni area ni omu area ya ngavana okay you see which is wrong
nontu nyekeja kwithirwa area umwirie ngavana jwari mucici wakwa isasa wante kurega ikwao nontu nontu kuri na association lakini all the same respect ile ile intelligent respect na ninko respect na ndi kwou indi ndigwitikia ngavana umba kwithirwa athithitio unakeja kwithirwa athithitio is very unfortunate na kethira ni antu bawe bathithitio u abakanie batige kugita boro u kuthithia nteto eu na ba mpe respect ta muciari nontu uni imwete respect ta ngavana na nyanka amwa respect ta mwana na ndakeja kwithirwa ati umpa respect ta muciari sauri yake mantu momo ntikumenya nontu tukurekeria rutero rungindana na chetu wai kuthira labda kiri Ameru na kiri Kinya atongo na Kinya kiri antu bawendi bwaga labda baromba kwa bakienda guchipin gutetheria maybe kiri thina yaku na kiri Kinya kanyanya gaku na labda umba kwewa ukibera gata na kero kwina ki arambe labda kubangira no wire ando tu kengo maybe bainambe kwa bayi guterageria in one way or the other urampumba kubera kambira ampumba kubera bethero baina nkoro ya uterio nontu imande indene problem na nyaka indene problem ende at least nontu nina nde meja zako nja kinyeti antu fulani bobongwa ene ibageria batetheria kajuju na nde uni iromba lakwa mpumba kuromba kiri antu ba Meru ibampe ngugi nontu ndikumenyethero kambitikiria nontu igega kalauja advertisement bampe ngugi nontu impumba kuthithia mantu ya electronics na kinya PA systems imbithero nacio cia gukomborithania kou bagampa ngugi cia muthemba ta iu na inya uromba kwithirwa ina mwana aturinwa rutere na rwa electronics no ampeana na baka itabura tukathithia training na inya ninkethirwa na ndi nkiumba na ndi unteka nkuromba uterio direct ndiromba uterio in form of ngugi na ndi ikagitabura ukinya babwire mu bugampa ngugi aja uzu ndomba kuigana ngabuditira ini wani oronatha ino nto intega nkona Meru TV ni titene sasa kabisa indi gateta teruana yomba kuigairwa igiuka kaira nkuruki teka kuga Meru TV I can put an input ndari ya input no kumenya utakwana ndo mukuru na bwe babere kuri umbe ja kimitandao yeu nkabuthiria bubwega na ikethirwa iri njega nkuruki maybe no wetho gitu nenkagia namba yo kianda kire muntu romba kwa kenda gukinyira au kinyana ketho kwina ados cha Facebook WhatsApp or something na muntu tuomba gukinyira no wewe ugitwira well mutegeri wa Meru TV wenda ku mbona kiri Facebook ugatega Thomas Ntorimberia eu ni Facebook wekwa kiri namba ya thimu 0700 890 452 na kiri Airtel 0738 645 65 66 no chokera kaire Safaricom 0700 890 452 Airtel 0738 45 65 66 okay ibwega sana thank you very much tukomenya kana maybe arambe no wabanga ere wewe maybe no wewe tu that one to tanto na bakinye ne kanka buromba bukinye kinya babu bwinde Ameru bugerie bukinye ni aria gugwitwa Saint Cyprian ira yari Saint Kisito kanisa nere ria wita wa Saint John's na ndi wakinya warikio kuma kianja yo kinya kwa mus wetaita wita wa Kabaune na ndo kinya Kabaune ni okay na ina mau wena ina mana ndo gakinya au ki kanisa ya Katholiki ya Saint John's nio arambe kethirweri na bwinde tafadhali bwe open makela jau bweje buntetherie kajuju kombe gwita skuru kuthoma
Itariki igana kana tariki 11 kana tariki 11 mweri ni ujuju kwanza injuma mosi yetu itite next Sabbath Saturday Sabbath yetu itite Saturday ilo gukethura kuina function you. Okay. Bwega sana and pole sana nuntu bwa accident na all the best kiga icocho gaku gatu hope mwathani akaina mbere kwa ki longa magia mantu na makewa mari sasa maybe kire utongora bomero gomba kubwira tatukirikia. Well, ndiarĩria ũtongoria wa mwĩrĩ ĩrĩ yonka. Okay. Kenya sao. Ũtongoria ibuthuki. Na ketha ibuthuki na arĩa igũrũ na aja ndigũrũ ũkerigĩra gwĩthura bwega. Kintu kĩrĩa kĩrĩo nĩ kintu gĩgwĩtwo scafu. Na antu ako solve problem amicably with intelligence watuika na ndi imo kihoci ikugitata ikuonekana ucio kurugwanwe akethirwo atina katasi murugi atina katasi na ndi gugatuika na ndi antu au ukethira kuina kithukanio itukwere anu au na ndi niyo arambugire kinya wethira wi Karenjias giria nyawe mantu jamwe mo Karenjias tiankwira gintu kimwe na ankwira na njuno tu ukeja kwithira witite safari ugatuika safari la witite okuro yaumira ikikugambira no guswai igomigera okuro yaumira no kumigera iga safari utimithia bwega nikumberawa na ndijeka utongeria bwa Meru bukwithira bukariu kugera kuru igo yeja nikuro iga imwe nutega ukona kainya ikana na gakuruka reka nako ugakuruka na ndigi ntutakeu so nateka nkomena dia muntu kana nkorumana so na ndiko ina nyongwera teu utongeria bwa Meru iba kwenda bakare ndiguru bonde bagitabura beleanwe lakini kuiba mwe bareo babega na bakwithira bakithithia mantu bubwega ntera bagitabura bonde usiru na ndi bara bakwithira bakithithia bubwega iba kwendekana batege mantu realistically batege realistically logically na kuithirwa ati nteto eu igetabwega kethira bakathithia realistically and logically bwega sana. Thank you very much. Maybe tukainambira kwa tugichwa maybe kanya kairiga kwaranira nkuruki na muno nkuruki maybe kire mantu mamuma kurutha mantu ma electronics na binambi labda tukainambira kwa tuki chwana kengo tuonere muthikiria na murithire wetu labda ngugirothia nambira kwigwa ukirutaga. Thank you very much for coming. Bwega nuntu kwa kanya kwaranira na Meru TV rukiriro emundi. Asante. Thank you very much mu raithiri ntikumenya. Kwenda kwira atiri. Menya mantu jamwe twira tukionaga ithora jaumanite na babu atangasaji na ndi gauntu kaunda yaria bugagekira cumbi kariye nyo hunda karia na ndi nuntu rimwe gekairwa cumbi na ndi gakathukia bakakathukia nteto ratha ya mantu na ndi karithwe na arenda aria buthuku urekebise na uria nda ofendi tafadhali I'm sorry indi tu na tutege mantu uraja kwithura jakari na ara tukwithura nyetu tugiatia tuirekebise no ntunya gwe mutongeria no bwirite kuirekebisa tubirite kuguga we enjo atuteo gwatia bwega sana. Thank you very much kwegwa murithire wa Meru TV ndetu twinambira kwa keragia tigachikire cumbi kinyagu kana gwigwa we ti exaggerate watanita na bwana Thomas Baichu urani the father kana baba wa the first gentleman county ino yetu ya Meru na tukuinambira kwigwa tukiaragia mantu mekethoma bana utici aci kureo no kwa muntu akiuga labda ichiacha fulani lakini agenda yetu nene ni gutetheria mantu mara methetwe makinambere kwigwa makiendelea kiri bwana Thomas na mantu maumangi methetwe makimuwata mantu ma accident na binambi kendo at least athinambere kwigwa aikaraga sawa gauchokere nkatho chimwanya nuntu bakuinambere kwigwa urekio ni TV uku maria tuombire mwaka gitaniaka tuinambere kwigwa tugikagira lakini tukikura nuntu kagita gate kuraya tukainambere kwa twichokagira kaire kana kainambere kwa ngichokagira kengo tukainambere kwa tukiendeleaga na muno nkurugi turekire itharaithagiria mamwe mara marindeni ya manga theti karabwega.